Kardom, nelitum pini Karbi Longri Abirta pen dak Phuloni constituency angkang arlo Tarabasa alangsun along nelitum amhor nangkenepji aphansi pini kevanglo. Ladak laso alangsun amhor mate laso alangsun kelangme langmevik ajoksi nelitum ta pini dak laso alangsun amhor la rat atum aphan kepaklangji aphansi nelitum pini vanglo. Nanglitum sitame thekpon laso alangsun ko-an kelangme abolon kedo. Laso alangsun kelangme ajok ining sitame hungvi ason do. Arlong kangdi do ajok nelitum la Karbi sitame masap siksak ke ason do. Sitame la arlong nanglitum sitame thekpon longlo, ko-an an arlong kedo. Dak sitame penang an arat atum sitame dak picnic spot ason nangjuji aphan adim mepik ason si thekpon long. Laso kelangme amhor, rat atum sitame dak picnic spot adim non eplang aphan kabonai ponji aphansi non kabor-i ponloklo. Laso adim kepachethang ponji aphansi nelitum pini Karbi Longri Abirta pen dak nangpahumri. Nanglitum sita thekpon long laso alangsun ko-an kelangme do. Alangsun ke bonsitame langme-o. Kelang ning sampuk. Ning sitame non dak kelang pen laso alangsun theklonglok pen non sitame lang chingdudunji asonsi ning mone asonsi theklong longlo. Nanglitum sitame non laso alangsun theklonglok pen nangning ning sam-o asonsi theklongji. Nanglitum sitame jongsi laso alangsun langji pulote non eplang ke dak kepachethangpo, laso adim kepachethangji aphan non kedo adim, kesang adim sitame waiting shed lui sitame kimpon bomlo. Lapen bonsitame ali abang ke non bonai aphan kepan ponloklo, sitame ali abang ke la-an bonai tangte la. Alangsun, laso alangsun ke non akimi asonsi kepachethang aphansi Karbi Anglong dak kedo MAC atum pen sitame kabor-i pon non ladak kepachethang ponsi adung arai a-waiting shed kedo adim, kesang adim ta nonsi kabonai lo la. Non la, nanglitum ta thekpon longlo, alang chithing, alang chithing sitame thekpon longlok pen ta ning sam-o. Alangsun ta langmevik. Lasi neli la Karbi Anglong arat bonsitame la isi hini a-waiting shed ketangtang chot ke chokche pu ajoine non akimi sitame non isi hini angko waiting shed la rat atum kevang pen nangkedoji kesang adim aphan non sitame angko isi hini a-waiting shed sitame kimpon bomlo. Non lake non isi hini a-waiting shed kekimpon bomlo laso adim along mo. Komane arat atum jongsi nangkelang kevang pulote kepado adim aphan chetangtedet na pusi angko non akimi isi hini a-waiting shed kimpon bomsilo ya. Dak MAC Dorsing Ronghang pen kabor-i pon pen laso adim pachethang pon aphan la-an sose alon papadonang lapen rat atum kevang pen laso a-waiting shed along nangpasang longnang pusi kabor-i pon, laso Tarabasa alangsun along non la, laso waiting shed kekim pon, laso alangsun kelangme lahai kabor-i pon ke alangliphan ta nelitum ahin pen penang an chorolo athe mane jongsi lahai apot ili Karbi Anglong along lahai apot paklang pon pulote, dak tebok terai a-Karbi arong atum sitame inut banghini atum chingthurdunpo pusi nelitum ning chethe ponlo.